N'ekigyendererwa ky'okujanjaaza omuranga gw'eby'entunguuka omu byanga bya Teso hamwe na Karamoja, Purezidenti Museveni akwateireho abanyamakuru abarikukorera omu byanga ebi okutaayaayira ebyanga ebyatunguukire omu by'okuhinga n'okuriisa okugira ngu bakaagira eki baayega. These maize are very what? Are very tall. The reason why we are, we are choosing the tall varieties is because we want much biomass. And the more biomass you have, the more feeds you have, and the more animals you can have. You can have. Orutaayaayo oru nirwijaho omu kaire kakye Purezidenti Museveni aherize kutaayaayira ebyanga ebi. Tukatandikira Mudati, twaza na Kapiripiriti, twaza Serere, twaza Kibuku, twaza Luweero, twaza Kakumiro, twaza Kabarole, Fort Portal, hati turi Kiruhura, nituza kuhendeera na Gomba. N'ahabw'ekyo ab'amahurire eki baakubaasa kukora n'okureeba ngu baabaasa kuhindura enteekateeka y'abantu, baagiiha omu ntwaza yaabo eya buriijo baagiteeka aha kukora aha kuriisa ente omu muringo ogu baakubaasa kutungamu esente. Ahabw'okuba abanyamahurire n'abantu baine omugisha gw'amaani, nibo bakwinfominga ebicweka byabo ebi barikuba nibarugamu. Ku barikutunga amahurire nk'aga, baaba abashomesa barungi, nibashomesa ebicweka byabo abamwe nibarugayo. Aba baataayaaya aha faamu ya Agd Dairy Farm Limited eya Colonel Dick Bugingo ahu baarambura ebirikukorwa aha faamu egi. Nibagira abajungu nibagira ngu the future belongs to the organized. Karamoja is for the Karamojongs nibo bara contributingye kwija kugi developinga. Teso ney'abateso nibo bara contributingye kwija kutungura Teso. Nabo bonka nk'abanyamahurire bahindura emitwe yaabo ahabw'okuba obu baba abanyamahurire baba abooro. Arikugaaniiraho n'abanyamakuru aba, Kano Dick Bugingo naabashaba okuba eky'okureeberaho hamwe n'okuhindura enteekateeka yaabo. See properly You have ears, use them properly You have your mouth, use it properly Worokoso writing ah, I don't entertain journalists who are for Worokoso Agende ati no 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 Let us look for money and I want to start with you. Ebi baraakopeho barugye aha, ebirikubaasa kuza owaabo babe nibyo baakora ahabw'okuba oburiisa n'okutunga tikugira ngu n'eky'eizooba rimwe, nooteekwa kutandika mporampora. Ogu nasiima Purezidenti Museveni ahabw'okwebembeza entunguuka omu ihanga nikwo kushaba abanyamakuru aba obutamushwaza. Ebya tear gas, eby'obwegungo tibyakikora. Hati we are for real development kandi development neyenda ngu abantu baaba baine security bagikozese maximum nk'oku eri. Ninsiima Purezidenti munonga. Kurabira omu kibiina ekirikugaita abanyamakuru omu kyanga kya Teso hamwe na Karamoja, Purezidenti Museveni ow'okwongyera amaani omu nshonga y'eby'entunguuka omu kyanga eki kurabira omu kushomesa abantu arikukozesa emikutu ya za rediyo hamwe na TV hamwe n'ezindi. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.